Eskola Bázika Beheda, Munisípiu Manatuto, hetan medalla no osan 10.000 husi Prinseza Tailándia. Ministra Edukasaun hateten, ekipa husi nasionál hamutuk ho Embaixada Tailándia iha Timor-Leste halo avaliasaun ba ensinu báziku sira hotu iha territóriu nasionál, iha ne'ebé Eskola Bázika Filiál Beheda mak sai manán-na'in tanba ho valór di'ak. Tuir governante ne'e, Eskola Bázika Filiál Beheda manán medalla ne'e tanba iha lideransa no manorin sira eskola referida nia estudante hatudu valór di'ak iha numerasia no literasia, manorin sira mós servisu hamutuk ho inan-aman, oinsá tau matan eskola no apoiu servisu to'os eskolár nian, ho nune'e Eskola Bázika Filiál Beheda sai ezemplu ba ensinu báziku sira seluk iha territóriu nasionál. Husi Sua Alteza Prinseza Maha Chakri Sirindhorn, iha 2025, manán prémiu ida ne'ebé mak señór profesór bá rasik bá simu iha Tailándia. Prémiu ne'e tanba saida? Prémiu ne'e manán tanba señór profesór Francisco ho nia kolega sira iha ne'e, sira hanesan profesór sira ne'ebé mak hanorin di'ak tebetebes i kada vez ke iha teste ba estudante sira, Eskola Beheda sempre aprezenta valór ne'ebé mak di'ak tebetebes, liuliu iha área literasia ho numerasia. I profesór Francisco mós iha esforsu boot ida, tanba komunidade iha área ne'e sira ko'alia lian oioin. Entaun, señór Francisco hanorin ho lian materna, ho tetun, ho portugés hotu, i to'o ikus estudante sira ninia dezempeñu ne'e di'ak tebetebes, i profesór ne'e mós servisu ho inan-aman sira hamutuk hodi bele organiza espasu eskola ne'e, iha ne'e ita-boot sira bele haree katak iha to'os eskolár, sira komesa ona halo lutu hale'u, ka atu profesór sira hotu bele halo sira-nia knaar hanesan profesór, hanesan ezemplu ne'ebé mak señór Francisco halo daudaun kona eskola ne'e. Ho pasiénsia, eduka estudante sira, mezmu ke sira iha rai-oan ida ne'ebé maka dook husi sidade, eskola oan ne'e simples tebetebes, maibé importante katak labarik sira hetan atensaun másimu husi profesór sira. La'ós de'it iha prosesu aprendizajen, maibé hanorin mós sira hanesan Timor nia oan ne'ebé mak sira mós bele sai ema ne'ebé mak bele hadomi ambiente liuhusi programa to'os eskolár. I programa to'os eskolár ne'e programa ida ke inklui tiha ona iha kurríkulu, maibé de facto eskola barak, profesór barak la pratika. Iha ne'e, esforsu ne'ebé mak señór Francisco halo iha eskola ne'e, dala ida tan katak sai ezemplu ba profesór sira hotu. I iha futuru ita hanoin katak karik bele lori profesór sira husi eskola seluk bele mai vizita eskola ensinu báziku filiál Beheda atu bele aprende i atu bele halo tuir. Koordenadora Eskola Bázika Filiál Beheda hateten, sira-nia eskola mak sai manán-na'in ba medalla no osan, tanba ekipa sira husi nasionál no ekipa husi Embaixada Tailándia iha Timor-Leste avalia iha parte tolu ne'ebé mak eskola hala'o durante ne'e, mak hanesan jestaun, lideransa no servisu hamutuk ho komunidade sira. Ha'u hetan prémiu ne'e tanba buat haat de'it. Ha'u-nia halo di'ak iha lideransa. Hanesan líder eskola. Ha'u-nia di'ak iha jestaun. Ha'u-nia di'ak iha aprendizajen. No ha'u-nia di'ak iha servisu hamutuk. Buat haat ne'e mak halo ha'u sai manán-na'in. I ita halo di'ak ne'e la'ós hotu iha ne'e de'it. Servisu hamutuk ne'e ba ha'u iha ne'e haree ne'e parte importante rua de'it. Ida tau matan ba seguransa eskola. Nia sentidu saida? Eskola ne'e atu ema ida labele book. Mas haree parte seguransa, tanba ita servisu hamutuk. Eskola ne'e ha'u bele kompara, atu la hanesan ho eskola sira seluk. Maski ami la'o, mak ami haluha ne'e la odamatan ne'e ami la xave, biar semana ida, ami tama iha ne'e eskola ne'e nunka buat sasán ida lakon. Servisu ne'ebé maka eskola presiza haruka sira atu halo. Ezemplu, hadi'a odamatan. Uluk ne'e, hadi'a odamatan ne'e, hanesan voluntáriu de'it. Mas tanba liga ho konsesoens ne'e, iha manuál ne'e hatete, bele asesu ba kolen, ne'e mak ita selu ne'e. Lae, la iha. I ho tan fali programa horta eskolár, ne'e servisu barak liu mak inan-aman sira mai ke'e rai halo lutu ne'e. Ne'e la iha buat ida. Quer dizer, ne'e servisu voluntáriu. Reprezentante Embaixadór Tailándia iha Timor-Leste husu ba inan-aman sira atu kontinua iha kolaborasaun no servisu hamutuk atu lori setór edukasaun ba oin, tanba medalla no osan ne'ebé mak eskola hetan, hodi ajuda liután hadi'a fasilidade eskola nian. ที่นี่มีโชคดีที่มีอาจารย์อย่างดร. ฟรานซิสโก เดอ คาร์วาโฮ Osan prémiu ne'ebé maka Señór Francisco hetan ne'e lori mai, oinsá atu bele kontribui ba iha eskola, atu nune'e hodi hala'o eskola nia atividade ba futuru, atu nune'e dezenvolve labarik sira-nia kresimentu. Ne'e mak hanesan iha metas ida hateten katak dehan hamutuk ita bele, ne'ebé husu mós kolaborasaun husi inan-aman sira-nian, atu nune'e bele servisu hamutuk, ita hotu servisu hamutuk, atu lori edukasaun ne'e ba oin. Jerasaun hanesan avó-nana sira-ne'e, sira-nia idade avansadu tiha ona, sira hanesan ema ne'ebé mak idade liu tiha ona, ne'ebé mak Señór Embaixadór hanesan tau fiar ba alin sira atu estuda didi'ak, iha futuru bele mós troka iha avó sira, atu hodi nune'e iha futuru mai atu dezenvolve rai Timor ne'e di'ak liu, no furak liu. ทำงานกับกระทรวงศึกษา แล้วก็ทางแพม เพื่อที่จะให้การสนับสนุนโรงเรียนแห่งนี้ เพื่อให้มีความสำเร็จ Osan 10.000 ne'ebé maka eskola ne'e hetan, hodi hadi'a fasilidade eskola no halo moru protesaun eskola, no dada bee moos ba eskola. Ekipa kobertura, GMN.